ni wedi cyrraedd y gegin rwan, Gareth, croeso ati ni, rhai fi gyfadda, de. Mae'n oglwyddion nadoligaidd iawn ma, achos ti'n neud rhai'r atodion ar gyfer y Twrci, a dwi'n gallu oglwyddo'r stwffi ma'n barod. Mae'r gegin yn llawn gwynt nadolig, yn dweud. Felly, ben union ti am bod yn neud? Ni'n baratoi'r trimmings a bethau bach blasus iawn mewn weini gyda cino nadolig. So, ni'n mynd i baratoi'r saws bara, yr saws Lligeiron, a hefyd her sy'n gwynebu fi bob blwyddyn yw creu stwffyn chydig bach yn wahanol i'n Nadolig llynedd. Fi wedi gwneud eleni to. Mae'n edrych yn wahanol am bendant yn blasu yn wahanol. So ni'n mynd i ddechrau nawr gyda'r stwffyn, achos mae'n drif y sat, so mae'n eisiau dau'r sosban, a i fewn i'r crwchan gyda tipyn o ddymder yma, dwi'n mynd i chwanegu olew blodyn Welsh Rapeseed Oil, so mae hwnna'n mynd i gyrraedd tymerau chydig bach mwy uchel, fel bod ni'n mynd llenwi'r stiwdio gyda gormod o fwg, a chydig bach o fenyn, so mae'r menyn ychwanegu y blas, mae'r olew yn ysgor menyn i losgi, a na fe, so yna'r rhestw mae gyda ni'r ddoi. A mewn i hwn, mae gyda fi 2 mynwnsyn wedi cael ei fan falu, a mae eisiau jyst i ffrio nhw'n ysgafn iawn, a sy'n eisiau unrhyw fath o liw, so jyst bod yn dechrau meddalu am yn chydig bach mwy clir. So tra bod hwnna yn coginio, so yn y cyfamser, ni'n ymlaen mynd at gweddill y cynwysion y stwffyn. Ie, na fe, Sian edrych ar ôl y wynnwns. Eisiau fi hwnna ffordd, neu fyna lan las di gael yma. Reit, so mewn i'r basyn, lle ni fatha paratoi stwffyn heb brwsio'n bara. So falle bod chi wedi bod yn casglu brwsio'n bara a rhoi nhw'n yr oergell fel crwstyn ac yn y blaen am y mis diwetha. So Daw ti am dy ddisgled? O, fi'n licio ddisgled nadolig. Ser bob dim yn y bobman. A dwi wedi mor rhwydd â ni gael y bara yma mewn i'r ddisgyl o'r pigau ser yma. So at y bara, wrth gwrs mae eisiau perlysiau, mae wedi cyfuniad o rosmari a chydig bach o thyme. So mae hynna yn berlysiau sy'n ar gael yn yr ardd nawr. So at hwn, llon llwyde o spice, ddim yn siŵr am beth yw'r gair Cymraeg, allspice. Wedyn, lle ni beth ag Nadolig heb Lligeiron rhai sych sydd gyda fi fan hyn, a mwyn i mwydo nhw, fel bod nhw ddim mor grimp a bod nhw ddim mor sych, jyst i gorchuddio nhw gyda dŵr cynnes, a gadael nhw am 5 munud. Am signo'r dŵr i gyd, hynna, iawn. So mae hynna'n cael i godi o'r dŵr, a maen nhw'n tipyn mwy meddal nawr, a mwy blasus, a chi dy gwen wedi chwyddo fyna yn y dŵr. Mae'r ein yn dod yn neis fan hyn, ti eisiau nhw gwginio fwy? Ie, so mae hwnna yn iawn nawr, Sian. Ie, so at hwnna, dwi'n mynd i chwnegu almwnem wedi i dafellu, so mae hynna'n mynd i jyst o'r lliw i'r stwffyn yma fel bod nhw'n jyst yn troi lliw. A un afal, so un afal bita, so jyst i gratio fe'n dras. A does dim eisiau unrhyw fath o... Drach ni byd o, Sian. Mae'n mynd i godi lan yn sefyll am y drach. Y tipyn o wres hwnna, Sian. Mestyn hwnna o. So, afal bita sy'n ore, dim afal sir ag fel coginio. Na ni, so mae hwnna'n mynd mewn nawr a'r croen yn ychwanegu at y lliw, a'r ffeiber. So beth arall lle ni dwlu mewn yma? Beth am y ti un oren? Just dewis rhywbeth sy'n ti'n y gegin. So un tangerine, fi'n siŵr bod gyda ni gyd hain yn cartrefi adeg Nadolig, a just i malu. Efo'r croen yma? Ie, na ni. Na ni, so mae hwnna'n mynd mewn nawr. A sy'n eisiau torri ni fe rhifan, fel bod y cyfan yn weledol. Mae hwn yn dechrau cytsio fan hyn, Gareth. Reit, mae'n troi i lawr. Na ni, so mae'r cwbl yn mynd fan hyn nawr. Y winwns a'r cnau. A allan ni roi'r gwres bant. Bant llai yna. So, o'n i'n gweud bod hwn yn gael glas a golwg arall, achos mae'n mynd i gael ei coginio mewn tin crwn wedi cael ei leinio a darn o bapur gwrsaim. A yn y canol mae 'da fi tin baked beans to wedi cael ei leinio gyda darn o bapur gwrsaim. A ddech chi jyst yn rhoi'r stwffyn wedyn fel coron o amgylch yr ynys yn y canol. So ddech chi'n ymlaen, a dde bach mwy amser eich adre wrth gwrs. Mae'n dychmygu nawr bod y stwffyn i gyd yn ei gartre yn y tin fyna. So mae'r selsig yn mynd i gael ei goginio gyda'r stwffyn. So mae'r saim yna i gyd yn mynd iddo fe. So na reswm, mae gyda ni ddim menyn yn y stwffyn. Mae'r sam i gyd yn mynd mewn. Na ni. So, iawn. So mae hwnna'n barod i bres y ffwrn. A dwi'n olchi'n wylo, achos bod i'n cyffwrdd cig amrwd. A mae hwnna'n mynd i'n ffwrn ar wres 200, 400. Wedyn, am y 10 munud ola, darn o ffoil ar y top. Nes bydd yn debyg iawn i hwn. Reit. Hyfryd. So, dyn ni weini hwnna wedyn. Yn ymlaen nawr i baratoi. Sydd ddau fyny di wneud y saws bara. Y saws bara. So fan hyn, mae 'da fi hanner peint o hifen a hanner peint o lath wedi dod i'r berw. Beth oedd hwnna'n y mas y ti hwnna? Winwns gyda cloves yn dyfa. A i hwn, tra bod y llatal i fod yn gynnes, brwsio'n bara gwyn. So mae hwnna'n mynd i chwyddo, a to mynd i dynnu yr lleithder i fewn. Wedyn, nutmeg. A dre, wrth gwrs, fe byddech chi'n golchi hwn ar ôl bod yn paratoi afal. Ond mae amser yn bryn, da ni'n cystadlu yn y TikTok.
So chydig bach o halen. So yn y gys, da ni bwysio'n bara, llath, nutmeg, pupur. A mae hwnna'n dod i'r berw, ys bod yn lleihau a tiwhau, ys bod yn debyg iawn i hwnna. Ffantastig. Wedyn, y risat ola i'r sawl lligeiron, mae hwnna'n rhwydd iawn i baratoi. Does ddim eisiau i brynu fe mewn potel yn barod. Hwna'n berwi. Beth sy'n ti fanna? Quarter peint o port. Port. Wedyn, mae eisiau lligeiron, so mae hain yn cael ei ddymchwel i fewn i'r sydd nawr. Dyma ni. Wps. Wedyn, mae eisiau bligyn cinnamon. Ia, hyfryd. Chydig bach o siwgr. Iawn. A sydd un oren. So mae oren bob amser yn priodi'n arbennig o dda gyda'r lligeiron yma. So sydd oren, dod o hwnna i'r berws bod e'n ffrwtian am rhyw 5 munud. Wedyn lle chi baratoi hwnna o leia 3 ddiwrnod ymlaen llaw a jyst i gadw fe yn yr oedden. Reit, so mae'r alfennau i gyd yn barod.